olen linaskit tulnud püüdma. Esimene poiss on ilusti käes. Just praegu see alles õnged sisse. Just alles sain õnged sisse. Sain natuke sööta. No, õnged võibolla olid 5 minutit seal. Igal juhul vaatame. Ma usun, et vahva päev. Täna tulin siis linaskit püüdma. Õisu järve peale. Esimene kala on käes juba. Vaatame, kas siis tuleb veel. Ilm on ilus, väike tõusab. Kell saab kohe 6. Võimalikult sain õnged sisse. Sain sööta. Ja kohe esimene tuli võtma. Madal on siin umbes sõike meeter, poolteist. Väikes kala on üsna palju, keed nokib. Aga noh, ärme lase häirida. Need üks just võtab. Linaski. Ui, kui ilus. Väga ilus tegelane. Ei saa aru, kus ta kinni on. Aga nii suur ei ole, kui just tegelane. Väga ilus. Ui, see oli väga suur. Läks kõige täine. Pärjad on siis sellised patakad. Keelised. Aga need lasen kõik tagasi. Latikaid tuleb siin vahepeal. Need lasen ka kenasti tagasi. Vaba, tuleb. Yeah.
de usted que me hablas. Siuricata. Tämä squadra juurikin täällä, tämä on pelle. Muy bien, qué se on keerollinen vähän ongelmallista.
triste, pues. Lastikuid ka vahepeal. Siuke mäss. See on mõnus põrsas. Jõu. Konks on tugevalt sees. Korralik tegelane. Nii. Siuke pets. Sumbas käib siuke trall. Järgi siis täna selle noosi. Oi, vaata, mis siin toimub. Korralik veski. Siuke veskina. Päris äge. Täna siis oli selline kalaretk. Sai linaskeid püütud siin. Nii mõnigi sumbas paistab siin. Aga jah, päris äge oli. Pole nagu linaski lampu käinud ja ei tea, ei mäletagi, kas ma eelmine aasta käisin, vist ilmselt ei käinud. Ja isa mul siin ikka hoolega käib. Sügelema, et kuule mul 16 tükki kotis juba. Mõtlesin ka siis, et tulen vaatan. Proovin kätte. Aga no, ei teagi, üks 10 tükki vist on seal. Kodus paistab, loen üle. Igal juhul kena hommik oli ja kalasaagiga võib rahul jääda, et suitsu ahju saab naerma.
enne jaani on parim aeg linaski püügiks. Ilusad prisked. Aga kohtumiseni. Jõest pressib jubedalt vett sisse, nii räigelt pruun on. Vesi läbi ei paistagi põhimõtteliselt. Korralik kohvi. Jah, kõik on juba kalaahju ümber, näe. Aga... Kõik on kalaahju ümber juba. Piilume sisse ka, väh? Ohohohoho! Ilus! Tahad kesti? Jalakastisin peale käppu. Rakendus on loo vigaseks. Rakendus, väh? Võtad selle alle kokki. Teed korgi lahti ja jood ära. Võtad kalad läkku ju. Valmis. Siis võtad teise allekooki, teed ahju lahti, pak kalad sisse, jood ära ja teed ukse lahti, on kalad valmis. Nii lihtne see ongi. Jah, jah. Jah, okei. On. Noh, jumal on muska ju. Piipa! Pissi vaad! Piime, ma ei näe, pan tule põlema vahepeal. Jaa! Vaatame kala ka. Ooho, mahlad jooksed niimoodi, näe. Ilusad poisid, näe.
kuldsed kalad, noh. Tasub käia ja vaata. Oi. Mida? Oi, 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 oi. Mina, ma võin kõike reetada. Ma võin õpetada ka, ma võin teinud väikis kalakiidi kui vaja on ja tšiki prikki. Aa, ainult sobib küll või? Aga jah. Süüa ei kõlbagi või? Iisi! Et sa nägid, ma saan tšiki. Iisi! Ei kõlba või? Iisi oda! Kõlbab küll, ma räägin. Miks ta ei kõlba siis? Kus ta küll on? Iisi! Väga hea, noh! Mini rabarberid, sellised suured, siia võiks juba ise teki asemel kasutada, et korralikud ja on ja on või? Tahad tekiks endale täna õhtu või? Jah. Vägev.